dey tell me now say you no know wetin be anus. No, no, I don't know am. Kai! Edu wa ye a? You get anus? Okay, no, I no get anus. You no get anus? Yes, I no get. Ẹwe vbe goat, de ne ọ rhiẹnrhiẹn sẹ? Ẹwe vbe goat, ẹwe vbe goat, ọkpa eva khin. Okay, I'm from Benin. Please, ma, what's your nationality? Benin. Benin. I'm from Benin. Please, what's your nationality? You are from Benin. What's my nationality? I'm from Nigeria. Whoever gave you this idea? Me, na Benin I from come. Wetin be una nationality? Okay, from Benue. I'm from Edo State. Yeah, you for talk am since now. Edo State. Yeah. Yeah. You sure? You lack what they call quarantine, no quarantina. That is double quarantination. Quarantination, which is an extended value of quarantine plus nation equals quarantination. Good day, ladies and gentlemen. My name is Monday Happy, your red carpet host, and we dey for birthday party of Mr. Osarieme Otasowie, AKA Otata, one of the universe. See, abeg, make una come out, make we come jolly, make we come celebrate. This epa wey know what's up. This epa wey no dey lose guard. Epa, men mad. A khian sẹ obọ ye ukpan ne a ghe vbe ọrọre yọ, rhunmwuda wẹẹ, Akọngiẹ ẹre ọ si ọmwa. Ọ wa kọn ne a wa ya giẹ, ẹre a wa ya fi ọmwa ẹre. Okpotu ma kpotu, ọ ma ghe okpotu, a ghi dinna ẹvbo ọmwa. Rhunmwuda wẹẹ, ebe ne ọ rhiẹnrhiẹn we, ọre ọ gbe we. Te agbọn ma ẹkpẹn, ẹ i kpẹsi na si agbada. Sususu, a ye ukhu rẹ sẹ owo. Egbe na pẹrẹ, egbe na pẹrẹ, a ya evba gha tie otọ, a rẹn ne ọ diọn. Rhunmwuda wẹẹ, ekia ne ọ dọnrẹn, ẹ i gia ya rholẹ. Eke ne a na ye ekia ne ọ dọnrẹn rholẹ, ọnii epolisi a khuẹ khian. Epolisi gha vbe a khu wẹ khian, wẹ na ye ekia ne ọ dọnrẹn rholẹ khian, ọnii double offence. A khu wẹ banmwẹ ọghẹdẹ ne u dugbe, u mu agege, u mu mwẹ ototọ, ọnii double offence. A gu okhuo gu ẹzẹ ekia, ọ wẹ irẹn rhie ọlekia. De imoto ne uan la, ọ wẹ iran la kiakia bus. De evbare ne uan re vbe a sẹ evba, ọ wẹ iran rhie ekia bi biscuit. Vbe uan na dọe, ọ wẹ iran dọe vbe ekia rre avan, ọ ma miẹn wẹ Ezekiel ọ ye egbe ne okhuo. Ẹmwẹ iguan na, a i vẹn. Eni wan ẹmwẹ ne ọ ghe mwẹ, ogie na ọ gha do mi ikpomi, ọ dọla khọla, ẹvbo ne ọ so ọkpẹn igho, ikpe ikpo vbe wan, eni bokun ọ gha rrie ẹvbo ne ọ na rẹn igan. Right now, right away, a i khian rriarria ne ọ sẹ yeye. A i khian rriarria ne ọ sẹ yeye. Eni wan ẹmwẹ ne ọ ghe mwẹ, vbe ma wan de vbe ẹkpo rriọ, vbe ẹghẹ ne ẹdẹdẹ, arhunmwu eva a mobọ miẹn vbe agbe agha. Okaro okhuo na rẹn ye ohẹnbọ, avbe ohẹnbọ, kevbe okpia ne Morocco mu agbọn rria ne ọ rinmwian mwẹ khian, a mobọ rẹn ye agbe agha. Friday de ne uwẹ na zẹ vbọ. Ọ wa confuse. Mẹ ọkpa ma mu egbe agbe agha, mẹ wẹ gbe. Ana amen na. Amen na. Ere promise. Daddy. Wa tọ. Ọ wẹ cameraman, cameraman nọ. E snake fan mẹ ghe na o. The pros ni. Camera work now is just part time. Yeah. Pros ni ọghe rẹ. Ẹ pros camera ni. Snake fan ọghe rẹ gba. God bless you, my brother. Papa promise. Okpia. Right now, right away. Wa rẹn wẹ emwi na do vbe ẹvbo, ẹ a ka iro ni wan, evba mu ọmwa ye ẹzẹ, ẹ a ka ru. Iro ni ye iyukpẹ kan emwi eso, a ke gbe owẹ ye ne ukpan. Ne a la wowo, a i ke miẹn wẹ isuẹn gha zẹ mwẹ kha, iro ni gha bẹghe erha mwẹ, erha ne ọ rẹn ẹghẹ ne uwa mwẹ ya gbe ọmọ, erha na gha dẹghe ọyẹnmwẹ egbe ọmwa, ọ i gha sẹ ọmwa. Ẹdẹ ne ẹre na, ẹre Osanobua ọkọdudu, akpama, orhiolẹ, ọsinmwi ọkhọmwọ ne ẹmwẹ a zẹ. Ẹdẹ ne ẹre na, ẹre Osanobua rhie ukpo ba ukpo. Ọ na wẹ te ọ kere ne irẹn tie ediọn, ne irẹn tie eghele, ne irẹn tie ọse emwi ọmwa, kevbe emwa ya fẹ ni mu ọghe irẹn ne ọ maa, ne iran miẹn na dee, ne iran do gu iran ghọghọ rhunmwuda uhunmwu gha sẹ ukpo oghọghọ nọkhua nọ, kevbe wẹ ẹdẹ ne a biẹ ọmwa, ẹdẹ oghọghọ ẹre nọ. Eni wẹn vbene okiekie ya gbẹnnẹ gbẹnnẹ, eni te ebe khian ya tie ẹre, rẹn ne ọ ghe na mwẹ ghẹ Isaac. Osarriemẹ, Otasowiẹ, Ozamere ne agbọn ya fẹn ye Ọtata one of the whole universe. Ẹdẹ nẹ na, ọ do biẹ mwẹ ghẹ a i kpobọ nẹ o. A i kpobọ nẹ, a i kpobọ nẹ, a i kpobọ nẹ, a i kpobọ nẹ, ọ ma easy. Yes, ọ ma easy. Ẹ na mẹ wa rẹn ghẹ erha ima na, Isaac Osamere Otasowiẹ, a tie ẹre. Ke gha ikhian gha gbunu ye niẹn rhunmwuda iran ma gbe brother ye emwa, iran ma gbe epa ye emwa. So, from today, I'm going to be calling him Mister Isaac. Ẹo, iran ma gbe Mister ye emwa. So, I wa tie Isaac Osamere. Ya tie wẹ Isaac Osamere, I khuẹnniẹn baba rhunmwuda a ma gbe brother ye emwa, a ma gbe epa ye emwa. Emwi bẹghe emwa hia wa tie. Ọ ni wa tie Ọtata one. Ọnii agbọn ya rẹn yi. Ọtata one of the universe. Ẹ na, Osanobua rhie ukpo ba ukpo, ọ na tie emwa ya fẹ, ke emwa ya fẹ ni miẹn agbadia, wa ya, wa wẹ ẹse, wa bo khian. A i ke miẹn wẹ ikpo wẹ ye ne okpan. Rhunmwuda mẹ mobọ bẹghe odọ nian, imẹ wa tọ imẹ mwa na, mẹ bẹghe emwa ni rre odọ, ne I wa giẹgiẹ ruẹ kiakiakia. Ne a la wowo, a i nẹ mwẹ orhọn Osagunmwẹ ne ọ do ye erhunmwu kie ugie. Man of God. Any man of God in the house, a i do ye erhunmwu kie ugie. Man of God, ne a la wowo, vbene imẹ ye, mẹ mobọ si okankan ye emwi man of God. I ma miẹn man of God, Oluku ẹre emwa na, I gualọ ohan ye lala, I ya kie ẹre. Erriọ wa ye, sokpan man of God ya rre, ọ do ye erhunmwu kie ugie na. Thank you very much. God bless you. Mister Isaac Lawowo, you have to be ready. A do mu egbe nẹ, ugie khukhun ne ọ do mu unu yọ mwẹ, rhunmwuda ẹghẹ mobọ rrọọ na mu rhia, wa tọ kpẹẹ sa. Let's pray. Shall we all stand as we pray? Wa gie akpagbe na leru. In Jesus' name. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Our eternal Father, we thank you. We give you praise. We give you honor. We want to thank you for a time like this, for the life you have given to us. We say, Father, may your name be glorified in Jesus' name. Amen. Thank you for this gathering. Thank you for your son Isaac, who deemed it fit to call all well-wishers to come and celebrate with him, that you have added a year to his year. Father, we pray Isaac will do more celebrations in Jesus' name. Amen. You will bless him, you will lift him up in the mighty name of Jesus. Amen. Ancients of Days, we pray as we continue in this ceremony. We started peacefully, we will also end it peacefully in the name of Jesus. Amen. Thank you, Father. Whatever we are going to take in this occasion, bless and sanctify it to the glory of your name in the mighty name of Jesus. Amen. Thank you, eternal Father. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Man of God, make we collect offering. A rhie ẹghẹ kherhe ban, baba. A rhie vbọ. Wẹ, ekẹn na wa na ye. Okay. All right now, wa wẹ sẹ ni wan, wa wẹ sẹ. Right now, na la wowo, a deghẹ pa erha mwẹ, Daddy Isaac, a do mu egbe nẹ, gie khukhun ne ọ do mu unu yọ mwẹ yọ. Na la wowo ni wan, erhọn ọkpa ẹdẹgbo, erhọn ọkpa ẹdẹgbo. Mẹ tobọ imẹ ne ọ miẹn agbadia, mẹ nọ Ẹfe ne ovbi Esagie ne agbọn yan MC Ẹfilo, AKA Papa Sagbọkan, rhie kọna, MC Frayo, mẹ tobọ ẹre, AKA Papa Monkey. Ọ tobọ ẹre vbe miẹn agbadia. Rhie kọna ni wan, ne ọ khian kpẹgiọn kpe ma ba, ke irẹn ke ikpesa. De ọmwa ni khan na, irẹn ne ọ ghe Felix Mudia. Yes. Felix Mudia, irẹn ọ khian kpẹgiọn kpe ma ba, ke irẹn ke ikpesa. Na la wowo ni wan, ugie na ọ gha do mikhomi, ọ gha dọlakhọla, ẹvbo ne ọ so gha kpa igho, ikpihọ gha gbe ovbi owan. Vbe ọ rhirhi gha ye vbene I ka ta ẹban, mẹ ọre imẹ, ọ ba ya mu egie ne ọmwa. Awa. A gha wẹ ne a tie ọghọmwa, ẹ a tie. Ma to ghe. Na la wowo vbene I ka ta ẹban, a i nẹ mwẹ baba Isaac mwẹ, AKA Ọtata One of the Universe. A deghẹ ọ mu egbe nẹ, ọ i gian rẹn ne a miẹn na sobọ ye ẹgiẹn ma ba. Ne Felix Mudia ne ọ sobọ yọ egbe ne ọ kpe ne Oshomole ne ọ ya yin ukpo vbe ẹkpo rriọ ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe. Right now, right away, baba Ọtata, a i ya nọ ọta mẹ, de ọ mu egbe nẹ, ne iran miẹn na ladian, ne iran do rhie ekpọnmwẹ ne Felix Mudia ne ọ kpe ne iran, ne iran rhie ekpọnmwẹ rhunmwuda wa ghẹ nian mẹ mu bẹghe odọ ni. I bẹghe obọ odọ, emwa ni rre edian mẹ wa bẹghe. Ẹhẹn. Erha mwẹ Ọtata, uwẹ ghe umwẹ ọmwa vbene ọ ba mwẹ ọviẹn, e feed ma na wa gie uko na, a na wa kpikun na, na mieke na wa bẹghe ẹvbo ya, ọ ye siọn siọn siọn. Vbene a i ye na nian, eso rre obọ ọmwa, eso rre obọ ọmwa, eso rre ekọna. Na la wowo, a i nẹ mwẹ Ọtata mẹ, de ọ mu egbe nẹ. Felix Mudia kpaegbe. A i ke miẹn wẹ a nẹ mwẹ erha mwẹ Isaac Ọtata rre, u do sobọ ye ẹgiẹn vbe ma ba. Just play for 2 minutes. A ke settle some things. 2 minutes. Ọ ye bọbọ, ọ ye bọbọ. Eniwan na la wowo, you have to sit down, feel comfortable. There's a lot to eat and drink. Erha mwẹ Ọtata, rẹn tobọ ẹre. Ọ rhie ukpogba gbe ẹre na. So, afianma ẹre ma sọn, wa ma afianma. Felix Mudia, do rhie yọ, do rhie yọ, do rhie yọ. A ko wẹ kere kere, no time. Ọvbokhan ne ogie. You know that musician. I don't want that. Ọtata mwẹ o. Ọtata mwẹ o. Ọtata mwẹ o. Idaro khian ye rre. Idaro khian ye rre. Idaro khian ye rre. Uwẹ sẹ o. Uwẹ sẹ o. Uwẹ sẹ o. Uwẹ sẹ o. Please, what's your name? My name is Bella. All right. This man wey dey do birthday, so wetin he be to you? Na my godfather. Yeah. All right. Abeg, between Africa and Nigeria, what is the difference? Nigeria dey inside Africa now. Yes. Damn! If you find out say your boyfriend get anus, you go leave am? My boyfriend get wetin? Anus. Why I go leave? Everybody get anus now. All right, ma. Thank you, ma. So, my people, we still dey here. We still dey celebrate the birthday of Mr. Otata. I tell una just now say rice dey, meat dey, drink dey, anything wey you want, everything yakpa. Make we interview one of our brother wey come celebrate with our daddy. Abeg, brother, wetin be your name? Yeah, my name is MC Frayo, AKA Papa Moki. Na so. Abeg, you fit leave your girlfriend if you find out say she get anus? Anus. You get anus? I know this question. I say I no still understand am. You are finished. Hey, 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 hold it there. Okay, no, I no get anus. You no get anus? Yes, I no get. All right. Abeg, you get anything wey you fit talk for this paper, wey you fit tell am? Otiti Ayaleru Nọba, you understand? The man a nice man. Okpia ne ọ bẹghe owa mwẹ gbe ọmwa, ọ ghi ho ne ọ ru iyobọ ne ọmwa. You understand? Ẹ ya otilo mwa. Ọ si agbọn ya kugbe vbe ye na ọmọ. As in, the man is a nice man, sha. I don't have anything much to say. You understand? He's a nice man. So happy birthday to you, Mr. Otata. I wish you long life and prosperity. Thank you, Mr. Man. Good afternoon, sir. My name na Happy. Abeg, wetin be your name? My name na MC Efilo. All right. Popularly known as Papa Sagbokan. All right. One of Astada. Na so. Abeg, this man wey dey do birthday so, Mr. Otata, wetin he be to you? Okay. Otata is a great man. He's a father to everybody. Na man wey know how to use people play. Na man wey no wan hold. And moreover, na man wey no dey raise body. He's a nice man, he's a great man. In short, he's just like a father to me. All right, sir. Abeg, wetin be your gender? My gender? I be male na. Okay, I think say you be female. Wetin be my gender? Okay, because I dey wear pants. Okay, sorry, sir. I'm from Benin. Please, what's your nationality? You are from Benin. What's my nationality? I'm from Nigeria. Nice meeting you. Thank you for your time. God bless you. A Nigeria man, Edo son, from Ewega Nokpebo, Iwokoriomo, to be precise. All right, sir. Thank you. I hope una share rice. Far move. Good afternoon, sir. Abeg, wetin be your name, sir? My name na Honorable Usaimida Paul. Okay. Abeg, this epa wey dey do birthday so, wetin you be to am? Na my brother, my cousin. Im papa with the papa wey born my mama, the same mother, the same mother. The papa wey he born my mama with the papa wey he born who dey do am so, the same mother. That means una dey close well well, family people. All right. Abeg, epa, you fit help us pray for this our daddy wey dey do birthday? In fact, I no go pray for am. Na my brother. This is Otata one of universe. So anything wey he put hand today, God go dey ordain am. Amen. E go dey fall to grace to grace. Na so. No going back. Amen. Up, up. Amen. God go bless am. Amen. Go bless the children. Amen. Go bless the household. Amen. Go bless him wife. Amen. Anybody wey contribute, put for him own progress, e go continue to dey progress. Amen. E no go ever fall again. Isaac Uzamere. Amen. E no go ever fall again. Amen. In Jesus' name. Amen. Abeg, daddy, ẹwẹ vbe goat, de ne ọ rhiẹnrhiẹn sẹ? Ẹwẹ vbe goat, ẹwẹ vbe goat, ọ kpa eva khin. Ẹ mẹ ta na, ọnii ọkpa, ẹwẹ vbe goat ni, ọ kpa eva khin, ẹwẹ rhiẹnrhiẹn, e goat rhiẹnrhiẹn. rrọọ. Ma te ghe ọkpa nọ, wẹ gu. Ọkpa eva khin. Ẹwe and goat. Ọkpa eva khin. Ne rhiẹnrhiẹn rrọọ. Eva rhiẹnrhiẹn. Ẹo, ebo tie goat. Ekhatọ Gbama. Ekhatọ. Gboma na. Ekhatọ Gboma. My name na Best. Okay, this man wey dey do birthday, so wetin he be to you? Ah, na my, wetin I go call am, whether my in-law or a friend, and he's also a father. Okay, sir. Man wey don reach 60 years, which advice you get for am? And the advice be say, all the good things wey he dey do until he reach this 60 years, make he continue to dey do am. Make he, as by now, he don get a lot of experience, so he know what and what to do to make life dey happier for am. Okay, sir. Abeg, Daddy, me na Benin I for come. Wetin be your nationality? Me, I be from Benin, I be Edo man. I'm a Nigerian. Okay, sir. Well said, Daddy. Thank you for your time. Abeg, Daddy, if they use ewe and goat take cook, which one dey sweet pass? Ewe and goat? Yes. Na ewe dey sweet pass. What is the meaning of this? Okay. Me na Benin I for come. Abeg, wetin be your nationality? Ovbi Ẹdo Pataki. Whoever gave you this idea, it's not a good idea. Good. Well said, Daddy. All right. Thank you, sir. Thank you for your time. I really appreciate it. Abeg, my name na Happy. Abeg, wetin be your name? Okay, my name na Davidson Izegagbe. All right. This epa wey dey do birthday, so wetin e be to you? Okay, well, na one of the persons wey I actually carry enter the industry. We've known way, way, way back. In fact, his first film, na me shoot am. And before then, almost all the films I dey do then, I dey use am. He go pay ticket all the way from Denmark to come act for my films. Okay. Then, so we don almost, from that time, we don be family now, so we take dey. All right, sir. Abeg, wetin be this our daddy so? How many years e dey now? Well, you know say for our tradition, you know say we no dey count number like that, follow age. So no be wetin we dey ask each other like say. I be just wan know the years wey e dey celebrate today. That's all. I no just bother to ask. I just know say e dey celebrate another year today. Okay. So that's the most important thing. Yeah, yeah. So now make I dey go talk say, you say, you go say the people dey just say happy birthday for another additional year. When you come dey ask say, "How old are you now?" You go say, "Another year older." No be lie. Okay, Daddy, abeg, 2K or party rice? Which one you prefer? Well, party rice is better now because that one go show say you dey mingle with people. 2K go be like say you just see money pick for ground. So party rice go carry, na family thing, na everybody dey involved. If na me, na popular side. If na me, na party rice I go still pick. Exactly o. Thank you, sir. Abeg, wetin be your name? My name is Pat Osayande. My name is Ruth Idele. Jesus. Omi, you carry o. Na God give me. Okay, ma, this man wey dey do birthday so, wetin he be to you? He is more or less like a father to me. He's my godfather in the industry, so we're here to celebrate with him. All right. Abeg, this man wey dey do birthday so, how many years he dey? He's 60 years old. All right. Okay, I'm from Benin. Please, ma, what's your nationality? Benin. Benin. We go shake hand with you now. What do you want? Now what do so? All right. God bless you. Na that side. Na that side we go do am. Na that side. Market day. One of our time. Abielele of our time. Abielele. United Boys to Men. United Boys to Men, Alawowo. United Boys to Men. Alawowo. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. My name na Happy. Abeg, wetin be una name? Okay, Blessing. Blessing. Nice meeting you guys. Abeg, this man wey dey do birthday so, wetin e be to una? Okay, he's my friend. My friend too. All right. Me, na Benin I from come. Wetin be una nationality? Okay, from Benue. Benue. I'm from Edo State. Edo State. Yeah. You sure? Yeah. You sure? Mm-hmm. Sure. Nationality? I don't. State? I don't understand. Benue. Party rice or 2K? Which one do you prefer? Party rice. Party rice. Wetin happen to 2K? Wetin do 2K? Una no dey collect 2K? No, party rice is more better. All right. If na me, I still prefer party rice. So because before you come spend transport and everything. All right, ma. Thank you, guys. Okay, I wish him long life, prosperity, and good health. All right, ma. Thank you, ma. Thank you very much. Nice meeting you again, ma. Thank you. My name is Mike Edekato Ogboma. All right, sir. Abeg, you fit tell me the relationship between you and Mr. Otata? Oh, Otata is Isaac Uzamere is my cousin. So Isaac, my father and Isaac, they are the same father. They come from the same Akionbare family. Okay, that means you people are relative. We are very related. All right, sir. Abeg, Epa, you fit leave woman because if you found out say she get anus. Get what? Anus. Fit leave woman? If you found out. Well, it depends on, you see, marriage thing is depends say whoever is responsible, depends on the circumstances. No serious boss. So that of everything. I cannot judge one family with another family. Yeah. Everybody has their own circumstances. Yes, sir. I don't, let's say, poke nose into, especially marriage. You know, it's very difficult. So I will leave that one for individual to decide for themselves. All right, sir. Abeg, Daddy, you fit give our daddy wey dey do birthday, so you fit give am small prayer. Na ya swell like kpọvwe. The prayer wey I will give am, as you turn 60, life changes. Amen. Everything changes. Amen. I always tell people, after 60, try to focus on your health. That is the most important thing in life. Children, probably they might have grown now. They will take care of themselves, yes, no matter what. Yeah, you are right, sir. So at 60, I guess by now you have done your best for your children and your family. Exactly. But it's now for you to take care of yourself. Yourself is now a priority. Thank you, sir. So I pray that God will continue to guide him and give him long life and prosperity so that he can enjoy at least another 10 years, 7 fruitful years in life. Amen. Thank you, sir. Thank you very much. Well said, Daddy. Good afternoon, sir. My name na Happy. Abeg, wetin be your name? Good afternoon. My name na Easy Quest. All right. Nice meeting you, sir. Abeg, Daddy, wetin be the cost of your outfit? The cost of my, e no too dear o. Na 1,300 naira. All right, sir. Hope say dem don give you rice o. Rice no be the problem. Why we come here, na be the major koko wey we make us dey here. Okay. My name na Ellington. All right, ma, nice meeting you. Thank you. Mommy, abeg, you fit help us pray for Daddy wey dey do birthday? Well, I just want God to bless him. Amen. I wish him long life. Amen. God should give him more money. Amen. And next year we will still come here to celebrate with him. Amen. Mommy, wetin be the difference between Nigeria and Africa? Nigeria and Africa, they are the same anyway. Yeah. Nigeria, Africa, they are the same. Agbe ye, ma ye ma gbe pa yọ. So, sẹ na te mi wẹ vberriọ. A ma gbe brother, ma gbe pa yọ. Isaac, ẹ ya gbe ye ma. Okay, now, friends and well wishers, emwa ne ma na ku ẹre. Friends and well wishers, emwa ne ma na ku ẹre. Please. Promise, please. Come for the dance floor. Carry your camera. Now, friends and well wishers, emwa ma na ku ẹre. Rhunmwuda na mwa na, a mu ẹko ma. U gha rẹn wẹ ọse vbe ọmwa ne ọ lele erha mwẹ Ọtata dee, AKA Ọtata one of the whole universe. You're a patron ọghe MC Efilo Comedy World. Ọ ma easy, ọ ma easy, ọ ma easy. He's one of the patron. Ẹ te ma gheghe choose as a patron. He's a man of timber and caliber. He's a man ne ọ ẹghẹ ne uwa mwẹ ya gbọmọ. Okpia ne ọ ma vbe send nọ, ne ọ live a life ọghe live and let's live. Ẹhẹ, mwẹ so ne ọ sẹtin wa dẹ awudi nẹ, iran wa gbọn fo. No. Women, you just dey live your life dey go. God bless you, Mr. Otata. God bless you. Right now, right away, friends and well wishers of Mr. Otata, keke ne u gha ye, wa rre ẹvbo ebo, u rre ẹvbo ikpotoki, Lagos, Abuja. Thank you. President of United Boys to Men. Stevie,